Oxygen group-o da·o gital ong·gipa niam gitalrangko share ka·na gita changjaengachim. Na·simang iano nikna gita man·gen, anga ge·gni share ka·ataha. Anga an·tang dake nichengaha. Maidake ong·a, maidake share ka·na anga an·tang dake nichengaha. Dakemna da·o ge·gni share ka·ataha. Da·o ia juta ge·sa ia ge·gniko share ka·ataha mo. Da·o dongkuenga, ia ge·sa dongkuenga aro dongkuenga da·o ge·sni, gimik ge·10 angade an·tangde share ka·na nangenga jakona. Dakemna maidake haida sabarang changjaenggen maidake share ka·na nanga. Dakemna da·oni gital niam dingtangaha. Dakemna anga da·o dake mesokatenga mo. Ia verify-ko step-oni ja·mande ia promote-ko step-atbo. Dakemangna da·ode nakatbajok. Ia an·chingni jakasichibak donggipa number-ko copy ka·bo nike. Iako nike copy ka·atbo, nike copy ka·bo. Ia, napajengende. Da ia copy-ko step-atbo uni ja·mande ino root kali step-e dongna paste ka·bo. Nakatjok. Ia love-ko nike saletna nanga mo. Ia bon·jol pile saletbo 10-ona kangkang. Submit ka·debojok da·ode. Ian ong·aia. Ba copy paste-ko on·tisa man·jaode, na·a number-ko nitiktike gapataibo. Indiba copy paste ka·o nambataia. Nigimin sabarang changjaenggen, gimikande changtokja. Anga an·tangba changjachim indiba ripengrangni aganataniko man·e anga da·ode dake niaha. Emna da·ode anga changaengjok mo. Changaijok da·ode. Dakemang, hai an·ching da·o dakona. An·ching da·ode number mingsa mingsa gapatgen mo. Baita. 23 42 69 8. Ia love-ko ka·saaniko mesokna, ia oxygen-na ka·saaniko mesokna gita love-ko saletna nangana mo. Na submit ka·atebojok. Skangde Facebook-rango, Twitter-rango code number-ko submit ka·na nangachim, indiba da·ode promote ka·esa submit ka·na nanga. Nikemna da·ode niam ia sharing ka·anion on·tisa dingtangaha mo. Dakemang an·ching share ka·atkugen ia juta sila, juta brown color mo. Verify-ko step-atbo, promote-ko step-atbo. Changaigenokon iakode mo. Bang·e skie damna nangjawa. Da·o an·ching ia ge·sako share ka·atkuna. Copy ka·anide nike, sabarangde copy paste ka·naba changja. Nike jensalona nike dakaha, iako nike salataha mo. Skangba iako root step-o, da·o changsa dakatna mo. Nike root step-o nakatbaigen, tangsa dakgipa, uni ja·mande nike saletebojok. Ba nuna kangkang copy ka·na sika, je kattakoba, je word-koba na·a, andake copy ka·na man·a, nimna copy ka·bo. Jeo na·a paste ka·na sika, jechiba re·ange na·a paste ka·ebo. Nang·ni phone-ko home-ko step-e minimize ka·eba na·a dakna gita man·a. Ia love-ko, ia chibakna saletjaode re·angjane. Nimna bon·jol nimna saletna nanga. Ade submit ka·atebojok. Ong·aha. Nimna da·ode ma·sigenokon, gimikkode mesokatjawa, maina ru·utgen. Unigimin an·tango an·ching, iani ja·mano da·o an·ching maikai feedback, opinion-ko dakna gita nanga, iani gimin an·ching da·o niangskagen mo. An·ching da·ode opinion-ko dakskana mo. An·ching opinion-ni, our opinion-ni maibako an·ching dakskana. Maidake iano an·ching feedback-ko dakna nanga. Opinion, feedback opinion-ko maike an·ching dakna gita nanga. An·ching iani gimin da·ode niangskana. Ba iako share ka·skana mo. Haida iarangkoba sabarangde changjaenaba gnang dakna gita. Uni gimin anga dake mesokatna am·enga. Login ka·ani gimin gimikan ma·sia. Nikimna skanggipa Oxygen group ianona re·angemingna, na ianona re·bana gita man·aigen. Oxygen gipako account jemangan join ka·manaha, iarangde gimikan ma·sigen mo. Nimna da·ode an·ching opinion-ko dakna mo. Iako click ka·bo. Nimna gapatgimin donga. Angni angni ID, nikimna password-ba gapatgimin dongahanigimin, angade inon an·tang gapataina nangjaha, nikimna login ka·nasa nangenok, login ka·tainaha, na gapatbo, an·tangni password-ko mamung saloba gualnabe mo. Da·ode nakatba haida ia feedback-ba, opinion feedback-ba haida maibanaba dongahakon. Dingtanggenma, dingtangjawa, ma·sija. Rikeming an·ching da·o feedback-ko dakna maiako panel-ko sikdepatbo. Apsankuenga niamrangde, nikemingna. Iano feedback opinion-ko dakanio iano question ge·prakprak donga, iarangko na·a jekoba tick mark ka·taibo, mamung ong·ja. Unigimin na·a iako tik tak ka·rike ina ka·na man·jagenchimoba mamung ong·jawa. Unigimin ge·sakosan yes, no jekoba dakataibo, mamung ong·jamo. Dangtapataibo indake. Da·ode matchotaha. O, da·obatai ianoba gapatna nangkuenga code number-ko. Copy paste ka·na man·gen man·jasai, copy ka·na man·jawa. O, man·a. Es, gapataigenok. 3, 1, an·tang gapataigenok. 3, 1, 2, 7, 3, 6, 5. Do gisking hadia. Iade lap dongjanaki. Na, dong mamung ja. Gapate niaina. Submit ka·ate nina. Oh, waia. Re·angaijok. Mamung dakna nangja. Code number-kosan gapatna nangaia mo. Da·ode an·ching nikangaha. Da·ode matchotjok. 50-de man·aigenok mo. Da·o feedback opinion-ko dakna. Ia, nama feedback 2-ko dakna mo. How old are you? Okay. Bilsi 82. Student, working, unemployed, retire. Na bako sikdepna ska. Female ong·ode female, angade male-sa, me·asasa. Dormahaba bang·kuja 20,000. Jekoba sikdepatai, dake. Anga gimikode dake mesokatjawajok mo. Nikeming ma·sigenok ine anga chanchienga. Nikeming ia gitade iako man·a ong·ode copy ka·e nibo. Iako ru·ute sikdepe dongbo. Nijone nike saltaibojok tangskgipako. Ia ga·tengo rim·emna. Copy-naba jeng·ete. Maike copy-naba jeng·a. Ai, copy ka·gipanaba jeng·a, gapat tektekaigenok. 2, 6, 5, 7, 6, 1, 0, 9. Angade gapatna namen man·dikachimde. Copy paste ka·osa angade altubate nikachim. Jeba ong·bo, an·ching da·o feedback 3-ko dakainaha. Aia. Skangde male-sa skangchimde, da·ode female-sa skang ong·skajokon. Jakgni angaijok. Yes, no. Jekoba dake debo. Aia, no sokchokon man·dikade. 11, 2, 0, 6, 99, 3, 4. Anga chanchia. Please fill the captcha. Okay, okay, okay. Ani gapata ong·janaki. 11, 06, 99, 3, 4. Submit. Jok. Code number-ko name dake niemna gapatna nanga ong·jaode ino nangko rim·aigen. Ta·rake dakatena mo an·ching jekoba maiko poraie dongchakenkora. 1526, 1526, 2, 1010, submit. Matchoti daksrangaigenok. Pangnan female, female-kosa dakman·aiate. 4492, 691. Da·ode matchotaha, indakemna mamungba dongjahamo. Unigimin anga chinche changaigenokon nikrikahabamo. Mina logout-ko step taibajok. Ong·aijon. Logout ka·na nangamo. Da·ode, angade ia NTF login-kode dakna gita man·ja, maina anga inode register ka·kuja. Unigimin iako ia NTF login-ko dakna sikenchimode, chu·gimik 12,000-ko ka·na gita nanggen. Indakemina iano da·sio anga iako login ka·a. Login ka·enba anga da·sio chola ba·rarangko, jutarangko share ka·jokmo. Indakemina da·ode iani share ka·anide matchotaiha, angade ian 6100-ni join ka·ahani gimin iakosan dakna, ia ge·gnikosan dakna man·a. 12,000 ka·genchim ong·ode, da·o iano NTF-koba, video-koba niemina, uarangkoba share ka·atna man·genchim, indakemina iani giminde skiatna gita man·jawa, kema ka·bo. Indakemina angni skianide, angni dake mesokatanide iasanmo. Unigimin jemangan Okchino join ka·aha, iarangko share ka·na gita jajanirangko man·engachim, na·simang iako dake share ka·atna gita, feedback opinion-ko dakna gita man·genmo. Unigimin ma·sengenokon ia na·simangni nianina pilakkon mitelamo. Indakeming ianon dontongainaha.